Pamiarsa, panyiuan krama istri nyuun banten gebogan antuk maped salami pamargin piodalan ring Pura Kahyangan Jagat Samuan Tiga, Desa Adat Bedulu, Gianyar, rahina Wraspati tanggal 22 Mei. Ped inucap kamiletin saking 12 banjar adat salami piodalan sane mamargi 11 rahina. Asapuniki kahanan margi nuju Pura Samuan Tiga Bedulu, Gianyar. Panyiuan krama istri PKK nyuun gebogan antuk kaaturang ring Pura Kahyangan Jagat Samuan Tiga sane kantun ngamargiang karya. Para krama istrine inucap mamargi yadiastun doh kirang langkung akilometer tur gebogan sane baat, nanging krama istrine marasa gegiras tur sumeken pisan. Gebogan inucap madaging makudang-kudang soroh sakadi buah, bunga, miwah sampian. Ped inucap nedunang sawatara telung atak banten gebogan saking tetiga banjar adat, Desa Adat Bedulu, Kecamatan Blahbatuh, Gianyar. Ni Made Suseni Adnyani, silih tunggil krama istri sane maped, marasa bangga pisan sida ngamiletin pamargin upacara punika. Nyuun banten sane baat nenten karasayang meweh, napi malih salami pamargin inucap gumine landuh nenten ja panes. Jaraknya kurang lebih 1 kilometer dari banjar ke pura. Selama perjalanan gimana? Ada hambatan? Tidak, semuanya lancar, astungkara lancar lah. Kebetulan hari ini cuaca agak mendung. I Made Sweca Padang, prawartaka Pura Samuan Tiga maosang, ped gebogan sampun dados dresta sane kamargiang sawilang pangrauh piodalan Pura Samuan Tiga. Tradisi ped gebogan kamargiang ring rahina kaping pat kantos pamuput piodalan sane mamargi salami 11 rahina. Ya, ini adalah sebuah tradisi yang ada di setiap piodalan atau pujawali di Pura Samuan Tiga. Ini sebagai wujud bakti lan srada bagi krama pangemong daripada Pura Samuan Tiga berupa ngaturan bakti pepedan atau prani. Ini dilakukan atau dilaksanakan setelah Budal I Ratu. Untuk pepedan ini diikuti oleh lima desa adat seluruh krama pangemong, yaitu sebanyak lima desa adat dan 12 banjar, secara bergiliran setiap hari sampai penyineban. Waktu daripada pelaksanaan daripada ped atau pepranian ini dilakukan pada jam 4, di mana di saat-saat pemedek sudah berkurang atau agak sepi. Kalau ramainya? Kalau ramai pemedeknya kisaran sore jam 7 sampai malam, yaitu sekitar jam 12-an. Tradisi ped ring sajeroning upacara ring Pura Samuan Tiga kaomong 12 banjar adat saking Kecamatan Blahbatuh miwah Sukawati. Krama sane maped mamargi pinih doh rauh saking Banjar Adat Tengkulak Tengah, Desa Kemenuh, Kecamatan Sukawati, sawatara akilo tengah meter mamargi nuju Pura Kahyangan Jagat Samuan Tiga, Desa Adat Bedulu, Kecamatan Blahbatuh. Riasa, Bali TV.